là phải lòng đấy đôi trong thái về pizza cho chia tê mình pizza này dương cho ban lo tê phải lòng đấy phải dương từng ọc nia tê bờ bọt về tôi cho ban lo phải dương ọc nia têเราก็รอมุกยืมชมปุ่งตะไคร้ได้เรานี่เคยทาtrongថ្ងៃនេះមុខព្រួយរបស់ក្រុមហ៊ុនឬក៏អ្នកមានលុយជាច្រើនគេកំពុងតែបាញ់ឈ្មោះមករូបព្រីឡង់ដែរហើយបើសិនជាបាត់ធនធានធម្មជាតិនេះគឺយើងទាំងអស់គ្នាមានការលំបាកយ៉ាងខ្លាំងមិនមែនតែចំពោះតែជនជាតិគួយរបស់ខ្ញុំនៅកន្លែងហ្នឹងទេគឺទូទាំងប្រទេសIf you look at a map of forest cover in Cambodia, right in the middle, just north of Phnom Penh and just west of the Mekong, there's this very, very large block of evergreen forest, and it's not within any protected area. Nơi tí ní cứ chỉ thực đây chuẩn chiết cuối, tăng thực đây tăng prey phức xá, tắt prey, nhưng prey chưa tăng ó. Chia tầm mòn ra bọc chuẩn chiết cuối cục krong cao phi sả máy, chia cao nào mồ to côn chào ngân trôi. Ní chơi thì cái cắt lớn, tầm ní dùng chủ prey ní, cắt lớn chơi. Bởi vì phi tình nè, trong ban á, prey lòng. Rồi vì mình tầm lại mà thông thê nhá. Ai cắt lại bán bây giờ mới tới thiệt cái tầm nó làm nam ní nam được cắt chưa mục mà rồi xàm bì như này không đọt lại cho này mà chua chưa không này là bột cắt tôi vì là không trong khi đây khi lát hay chơi cái cặp chú kia chồngក្រុមហ៊ុនវានយោបាយពីរដ្ឋាភិបាលដីរឹបពេញរាប់ម៉ឺនហិកតាដើម្បីឈូសឆាយចូលឈើព្រៃដាំឈើស្រុកដែលវាមានការគម្រាមកំហែងគឺទាំងអស់គ្នាហ្មងតាមខ្ញុំមើលផ្ដៅសូមសឹងគ្រប់អនុផលនៅក្នុងព្រៃមុខរបរកិត្តរស់ដូចជាដងជើទឹកប្រឡាក់ចន្លោះឬជឿចុងបូចវើបូចផ្ដៅមូលហេតុដែលខ្ញុំថាកាត់ថ្លៃមិនបានវាប្រៀបធៀបនឹងជីវិត It is an area where we have found recently through surveys that it does contain important biodiversity. There are elephants in the area, there are bears, several species of otter, there are turtles, there are water birds. When we went in there to survey, you're talking about very, very, very large trees, larger than we've seen in other parts of Cambodia. Some of the species in the flooded forest area are not found almost anywhere else in Southeast Asia, so it's an opportunity to protect and to maintain a unique ecosystem. ថាធំធំមានតែស្អីគេនៅកាន់មកគេហើយអត់មានកាប់ទេតែកាប់គេកាច់ហើយនេះឆ្នាំស្បូនស្ត្រីផឹកទៅពេលបើយើងទោះចំណីអីយើងអាចជីកវារឹសវាទៅស្ងោផឹកជាមួយពងខ្មៅអីទូក្បាច់អីទូឡើយមីទូអានេះដើមប៉េះលេសណាន់រាកមួលបានផឹកជាលឿនជាងឆ្នាំពេទ្យដើមនេះធ្វើរនុតផ្ទះវាដូចថាវាសាច់ម៉ត់ណាគឺនុតផ្ទះដើមផ្លងប៉ុន្តែស្រូវឆ្នាំ4ដែរកាប់បាត់បានទេដើមដេកដើមអីដើមក្នុងអើយតែធំប៉ុណ្ណេះហើយគឺថាគេនៅកាត់ហើយ These are all species that are very, very, very rare. They're threatened with extinction across Southeast Asia, and because of neighbouring countries such as Thailand and Vietnam undergoing severe environmental degradation, these species are going extinct in other sites.
ทำการเปียช่วยเจียดสงายมันเมียนมันพอประโยชน์มูสำหรับกรมครัวซาย่อมแต่มันเองเต้โอ้ยบัดบังดูประเทศกีกล่าว During the rainy season, this forest acts like a sponge and it soaks up all of the rainfall, or a significant amount of the rainfall. And then during the dry season, it releases it at a more regulated pace, so that in the surrounding areas, people can use this water throughout the year rather than in one short burst, which may flood the rice fields and wash away the crops, and then there's nothing a little bit later. And if you change the balance, if you remove the forest, you end up with a situation whereby everything changes, and the impacts of that on the agricultural productivity of the area and on the fisheries could be very, very long lasting and very, very, very harmful. I know ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបើសិនជាអត់ពីធនធានធម្មជាតិនេះទៅអត់ពីព្រៃឈើនេះទៅគឺមានការលំបាកខ្លាំងខ្ញុំដឹងថាលំបាកខ្លាំងហើយជាពិសេសវាអាចតាក់ទាញទឹកភ្លៀងគឺវាបានស្រោចស្រពទូទាំងប្រទេសឲ្យប្រជាកសិករទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ធ្វើស្រែចម្ការហ្នឹងឲ្យបានផលហ្នឹងហូបគ្រប់គ្រាន់ If you lost a watershed and the rice production in that area was decreased, I mean, there would be immediate food security issues in that area for the people who are living in that area, and that would have immediate knock-on effects across the country, because it would mean that there would need to be rice brought in from other areas. And if this is a pattern that's repeated across the country, then suddenly there's a deficit. And at a time when prices of rice are high, that's a very bad situation to be in. ការពៀននេះក៏មិនមែនដើម្បីផលប្រយោជន៍តែបុគ្គលនៅក្នុងសហគមន៍មួយឬពីរដែរគឺសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋទូទៅនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះ Deforestation and the release of carbon into the atmosphere from deforestation provides more carbon dioxide than all of the transport industry combined, the cars and even the aeroplanes. Governments are now saying, hey, if we can actually provide some money to developing countries to protect the forests, it's good from a conservation point of view, but it's extremely good from a global climate change point of view, because it will reduce the amount of carbon dioxide being produced. យើងខ្ញុំកំពុងមានព្រួយបារម្ភថាព្រៃឡង់យើងខ្ញុំនេះមិនដឹងជាមានអាយុកាលប្រមាណទៀតដែលនឹងអាចរស់បានឬក៏ព្រៃឡង់យើងគាត់នឹងបាត់បង់នៅពេលខាងមុខដល់ថ្ងៃនេះបើសិនណាជាអង្គការអន្តរជាតិអង្គការជាតិមិនជួយដល់សហគមន៍យើងខ្ញុំជនជាតិគួយយើងខ្ញុំគិតថាថែរក្សាបានពីព្រោះជនជាតិគួយយើងខ្ញុំធ្លាប់មានជំនឿហើយក៏មានការថែរក្សាកន្លងមកដោយបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយថាយើងខ្ញុំរស់នៅនេះតំណរាប់តំណមហើយប៉ុន្តែមិនបាត់បង់ព្រៃទេ International governments and businesses should look at this area and look to invest in buying carbon credits from this area to prevent this deforestation, which will reduce the impacts of global warming, but it will also provide the Cambodian government with a very, very, very significant financial revenue for managing these resources instead of having to cut them down. So they will basically make the same money or more from leaving the forest intact as they would from cutting it down. ប្រសិនបើនៅពេលខាងមុខរដ្ឋាភិបាលអនុគ្រោះអនុញ្ញាតឲ្យសហការជាមួយជនជាតិគួយយើងខ្ញុំឲ្យជនជាតិគួយយើងខ្ញុំមានឱកាសថែរក្សាព្រៃនោះយើងខ្ញុំមានជំនឿថាអាចថែរក្សាគង់វង្សបាន Prey Long provides different values to different people, and if we say that it has a biological value, it contains rare animals or it contains rare species, some people may say, well, that's not a high priority in a developing country. But there is always a trade-off. If you use natural resources in one way, you have to trade off against something else. So we can obtain a short-term profit, but the long-term impacts on the country could be significant. បាត់បង់អត់មែនមិនចាំបាច់ដល់3 4 ឆ្នាំទេមួយឆ្នាំ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំទៀតហ្នឹងគឺវាខាន់ហោចអស់ខ្លួនខ្ញុំមានសិទ្ធិជនជាតិដើមភាគតិចដូចគេដែរខ្ញុំអានថាខ្ញុំមានអំណាចដែរខ្ញុំអត់មានអំណាចទេរឿងអីថាខ្ញុំអត់អំណាចចុះព្រៃឈើនេះព្រៃឈើជារបស់ខ្ញុំការពារតាំងពីដូនពីតាមកបើតាមខ្ញុំ
សន្និដ្ឋានមើលប្រហែលជាអ្នកទីក្រុងមិនដឹងថាក្នុងព្រៃមានត្រាក់ប្រចាំអីទេខ្ញុំមិនដឹងថាគេមិនដឹងណាបើគេយល់ដឹងថាចេះការពារគេមិនអាចបំផ្លាញដល់ឆាកនោះបានអូព្រៃឈើអើយព្រៃឡងលួងល្វើយសម្បូរសត្វព្រៃឈើតូចឈើធំដល់លើងគៀបជ័យយើងខំពួតដៃការពារព្រៃឈើសម្បត្តិទាំងឡាយអូជនល្មើងអើយអាណិតរៀងផងមេខំការពារដូចជារៀមច្បងបាប់នៅក្រោយខ្នងមានត្រាប្រណីអភ័យ